Namami Swaram Satchidananda Rupam Lasakundalam Gokule Brajamana Namamishwaram Satchidanandarupam Rasakundaram Gokule Brajamanam Yasodaviyo Lukala Dravyamana Param Rishtamanya Tato Dritya Gopya Yasodaviyorukaradavamanam Paramishtam Akshantato Dritya Gopya Rudantamahurnetram Yumam Rijantam Karambojayumena Satakanetram Rudantamuhunetra Yumam Yurjantam Karambojayumena Satankanetram Muhuswasakam patrire kanta kanta Sita Gavodamodaram Bhakti Badam Muhuswasakam patire kankakanta Sita Graivam Damodaram Bhaktipadam Iti Dviksvalila Virananda Kunde Swagoshani Majantam Akyapayantam Iti Driksvalilavi Ananda Kunde Svagoshani Majantam Akyapayantam Tadiyeshtita Geshu Bhaktir Jitatvam Puna Primatastvam Sata Vritti Vande Tadiyeshitageshu bhaktajitatvam Puna premadastan shata vritti vande Varam Deva Moksham Na Moksham Maiva Nachayam Rineham Vare Sharapiya Varam deva moksham mokshavadim va Nachayam rileham vare sharapiha Idam Teva Purnata Gopala Balam Sadam Emanaya Virashtam Kimanyai Idam teva purnata gopalavalam Sada me manashavi dastam kimanyai Idam Tema Kambojam Anantanilar Ritam Kuntalai Snigdo Raktaischa Gopya Idam temu kambojam achanta nilai Vritam kuntalai sinta daktaisha gopya Muhuschimbitam Bimba Raktadarame Manaya Virashtamala Lakshalabai Muhushumbitam bimba raktadaram me Manashavirashtam varam lakshalabai Namo Devo Damodar Ananta Vishnu Prasida Prabho Dukkha Jalagni Magna Namo Deva Damodar Ananta Vishnu
Prasida Prabhu Dukkha Jalati Magnam. Kripa Drishti Vishyati Dina Bhatanu Grihane Shamamajam Ekyastri Drishtya. Kripa Drishti Vrishyati Dinam Bhatanu Grihane Shamamadyam Eyashti Drisha. Kuveratmajo Baudam Murtaiva Yadva Tvaya Mochito Bhakti Bhajo Krito Cha. Kuveratma Jobata Muttaiva Yadva Tvaya Mochito Bhakti Bhajo Kritosha. Tata Prima Bhaktim Swakame Prayacha Lamek Shegro Mesti Damodareha. Tata Prema Bhaktin Swakame Prayacha Namo Kshegraho Mesti Damodareha. Namaste Sudamne Spuraditi Damne Tvadi Udayayata Vishwasadamne. Namaste Studamne Spuraditi Damne Padiyodharayata Vishvashadamne. Namoradikayai Tvadiya Prayayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam. Namo Radhikayai Tvadiya Priyayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Mother Jasoda and Jai Baby Krishna. And Kartik Vrat Ki Jai. So today we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 8, verse 52. 今日はシュリマッドバガバタム第7巻第8章52節ですね。And the title of this chapter is The Lord Slays the King of the Demons. この章のタイトルは主が悪魔の王をやっつけるところです。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Text 52. Shri Yaksha Uchu Shri Yaksha Uchu. Vayam Vayam Anuchara Anuchara Mukya Mukya Karmabis Karmabis Te Te Mano Mano Guys. Guys. Hare Krishna. See you later. Hare Krishna. Vayam Anuchara Mukya Karmabis Te Mano Guys. Vayam Anuchara Mukya Karmabis Te Mano Guys. Ta Ta Iha Iha Diti Diti Sutena Sutena Prapita Prapita Vahakatvam Vahakatvam Ta Iha Diti Sutena Prapita Vahakatvam Sa ihaditi steta prapita vahakatvam Sa Sa Tu tu Jana Jana Paritapam Paritapam Tat Tat Kritam Kritam Janata Janata Te Te Satu Jana Paritapam Tat Kritam Janata Te Satu Jana Paritapam Tat Kartam Janata Te Narahara Narahara Upanita Upanita Panchatam Panchatam Panchavimsam Panchavimsa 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 Narahara Upanita Panchatam Panchavimsa Narahara Upanita Panchatam Panchavimsa Shri Yaksha Uchu Shri Yaksha Uchu Vayam Anuchara Mukya Karma Biste Manogais Vayan Anuchara Mukya Karma Viste Manogyais Ihaditi Suratena Prapita Vahakatvam Sta Itaditi Stetana Prapita Vahakatvam Satu Jana Paritapam Takritam Janatate Satu Jana Paritapam Tatkartam Janatate Narahara Upanita Panchatam Panchavimsa Narahara Upanita Panchata Panchadvimsa Shri Yaksha Ucha Vayam Anuchara Mukya Karma Biste Manogyais Tai Haditi Sutena Prapita Vahakatvam Satujana Parita Pantat Kritam Janatate Narahara Upanita Panchatam Panchavimsa Shri Yaksha Uchu Vayan Anuchara Mukyam Karma Viste Manogyais Ta ihaditi stutena prapta vachahatavam Satujana paritapam tatkartam janata ette Narahara panita panchatam panchavimsa
Word for word. いきますか? Oh. Shri Yaksha Uchu. Yaksha Uchu. The inhabitants of the Yaksha planet prayed. ヤクシャ惑星の住民たちは祈った。Vayam. ワヤン。We. 私たちは、Anuchara Mukhya. アヌチャナムキャハ。The chief among your many servants. あなた様の多くの召使いの筆頭。Karma be. カルマビー。By services. 奉仕によって。Pay unto you. あなた様に。Manojai. マノジャイ。Very pleasing. 非常に喜ばしい。Te. で、They. 彼らは、Iha. イハ、 At the present moment. 現時点で、Diti Sutena. ディティステナ、 By Hiranyakasipu, the son of Diti. ディティの息子、ヒレナカシプによって、Prapita. ラピタハ、 Forced to engage us. 何々ように強制的に従事させられて、Vahakatvam. バハカトワン、 The palanquin carriers. カゴの運搬人、 Sa. さあ、 He. 彼は、 Who. と、 But. しかし、 Janaparitapam. ジャナパリターパン、 The miserable condition of everyone. すべてのものの悲惨な状況、 Tat kritam. タックリタン、 Caused by him. 彼によって生じた、 Janata. ジャーナタ、 Knowing. 知っている、 Te. で、 By you. あなた様によって、 Narahara. ナラハラ、 O Lord, in the form of Nasimha. をヌシュハのお姿の主、 Upanita. ウパニタ Is put to. はに入れられて、 Panchatam. パンチャタン、 Death. 死、 Panchavimsa. パンチャヴィムサ O 25th principle. The controller of the other 24 elements. を第25番目の原則、その他の24の要素の管理人。Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The inhabitants of Yaksha Loka prayed, O controller of the 24 elements, we are considered the best servants of your lordship because of rendering services pleasing to you. Yet we engaged as palanquin carriers by the order of Hiranyakasipu, the son of Diti. O Lord, in the form of Nrsimhadev, you know how this demon gave trouble to everyone, but now you have killed him, and his body is mixed with the 5 material elements. シリラ・プラブパーダによる翻訳です。役者ロカの住民たちは祈りました。お24の要素を管理なさるお方、あなた様が喜ばれる奉仕をしていますので、私たちはあなた様の統治権の最高の召使いであると考えています。しかし私たちは、ディーティの子息、ヒレナカシプの命令によって、カゴの運搬人として従事しました。おヌシハデバのお姿の中の主よ、あなた様はこの悪魔がすべてのものをどれだけ悩ませてきたかをご存知ですが、今やあなた様はこの悪魔をお殺しになりました。そして彼の肉体は5種類の物質的要素と混ざっています。終わりです。Report. The Supreme Lord is the controller of the 10 senses, the 5 material elements, the 5 objects, the mind, the intelligence, the false ego,
and the soul. 解説です。至上主は10種類の感覚と5種類の物質的要素と5種類の感覚的対象物とマインドと知性と偽のエゴと魂を支配なさっている。Therefore, he is addressed as Panchavimsha, the 25th element. ゆえに、主はパンチャ・ビムシャ、つまり25番目の要素として呼びかけられている。The inhabitants of the Yaksha planet are supposed to be the best of all servants, but Hiranyakasipu engaged them as palanquin carriers. 役者惑星の住民たちは、すべての召使いの最高の召使いと考えられているが、ヒランカシプは役者たちをカゴ運搬人の仕事に従事させた。The entire universe was in trouble because of Hiranyakasipu. But now that Hiranyakasipu's body was mixed with the 5 material elements, earth, water, fire, air, and sky, everyone felt relief. 全宇宙はヒラナカシプに悩まされてきたが、今やヒラナカシプの肉体は5種類の物質的要素、土、水、火、空気、そして空間が混じり合っていて、すべてのものは解放を感じた。Upon Hiranyakasipu's death, the Yakshas were reinstated in their original service to the Supreme Personality of Godhead. ヒラナカシプの死に際して、役者たちは至上人格主神への本来の奉仕に再び関心を持った。Thus they felt obliged to the Lord and offered their prayers. こうして役者たちは主に恩義を感じ、祈りを捧げたのだった。以上です。Thank you. Om Gyanatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhuveva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Before I begin the class today, I wonder if I could ask the devotees to pray with me. Right now, my daughter Murli Devi Dasi, she's undergoing surgery. It's about a 5-hour surgery to correct some female problem she has, and so she's actually in the surgery right now. So if all the devotees could just think of her and offer our prayers to Lord Nrsingadev, asking him to protect her, I appreciate it very much. 今日クラスを始める前に一つ皆さんにお願いがあります。私たちの娘のムラリちゃんが今日はちょっとその子宮摘出の手術をするので、今ちょうどその手術に入るところなんですね。皆さんにその彼女の手術の成功と安全を祈っていただけたら、ナシュガデーバに祈っていただけたらと思っています。Namaste Narashringaya Namaste Narashringaya Pralalita Ladadayane Hiranyakasi Purvaksha Silatam Kanakalaye Ito Nashringa Parato Nashringo Yato Yamitato Nashringo Bahir Nashringo Hridaye Nashringo
Adashingamadim Sharanam Prapade Tabakara Kamalavare Nakam Abutashingam Dalita Hiranyakasipu Tano Bringam Keshavadrita Narahari Rupa Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Keshavadrita Narahari Rupa Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare. Thank you very much. ありがとうございます。 So here in this section of Srimad Bhagavatam, Lord Nrsimha is there, sitting on the throne of Hiranyakasipu. そう今日の、シューマッバーガウタムのところでは、ナシュンガデーバがヒラニャカシプーの王座に座っているという状況ですね。 And he's sitting there after he killed Hiranyakasipu and he killed all his demon followers. そしてヒラニャカシプーを殺し、そしてヒラニャカシプーの家来たちを皆殺しにしたその後でそうやって座っていらっしゃいます。 And now all the various inhabitants of the universe, the そして prominent people, そして宇宙中のその主要な惑星の、住民たちがそこにいます。 yeah, headed by Lord Brahma, でブラマに筆頭される人たちですね。 Lord Shiva, シバシン、 and Indra. インドラ。 Successively, they've all come before Lord Nrsimhadev and to offer their prayers of gratitude. でみんなそれぞれ一人一人その感謝の意を表するためにナシュンガデバの前に現れました。 And it's very interesting to me because we see that these prayers, they're all very spontaneous prayers. でこれらの祈りっていうのは非常に、ね、自然に出てきた祈りの言葉なんですね。それが非常に面白いと思います。 So there's two ways we can pray to the Lord. We can recite the prayers of the great devotees. で主に祈るにはその2つの方法があります。一つはその偉大な権威者が言った言葉でもって祈るということ。 But we can also offer our own prayers. また自分の言葉でもって祈ることもできます。 And inevitably, our personal prayers are a reflection of our personal situation and how we're appreciating the Lord from our perspective. でその個人的な言葉を使った祈りというのは自分がどのようにその主に感謝をしているかというそういうことを表している言葉でもあります。 And Prabhupada said in other places, he says, anyone in any position, no matter where they are or what their situation is, everyone can pray to the Lord. プラブパダがおっしゃったのは誰もがどこにあってもどんな状況にあったとしても誰でもその主に祈りを捧げることができるというふうにおっしゃいました。 And the Lord will equally hear their prayer and reciprocate. で主はその祈りの言葉というのを平等に聞いてくださってそしてそれに答えてください。 And it's really not the words, その言葉そのものではないんですね。 but it's the feeling. それはそこに含まれている感情です。 Like Krishna says in the Bhagavad Gita, one can offer him water, fruit, or flower. でクリシュナのバガバダギータの中でも花とか葉っぱとか水を捧げればいいというふうに言っています。 And if one offers it with love, Krishna says, I'll accept it. そしてそれらを愛を持って捧げることによってクリシュナはそれを受け取ってくださいます。 So he's attracted, he appreciates our sincere feeling. クリシュナは私たちのその真剣なフィーリングというのを感謝してくださるんですね。 And for every living being. すべてのその生命体の Anyone who calls out to the Lord. 誰もがそのクリシュナ主にこうお願いする人というのは誰でも Anybody who calls out with feeling. そういう感情を持ってそういう心を込めて主に呼びかけさえすれば The Lord's there within the heart. で主というのはそういう人たちの心の中にいるわけですから And it's that feeling of love that catches the Lord's attention.
その愛の感情というのが主の目をそっちに向けさせるんですね。It's just like one of our children, if they cry out to us. でそれは子供がね、その私たちを求めて泣く時と同じようなものです。I mean, they catch our attention. でそうやって私たちの注意を引きますよね。Normally, we go through our routine days. で大体はそのルーティンの日々をこう過ごしてるんですけれども、And we're very used to each other. でお互いにもう慣れっこになってますよね。And we become very good at just ignoring each other, そういうお互いにそのなんとなく無視してしまう。looking at our iPhone. その iPhone を見ながらね、話したり。There's a term now in psychology. It's called absence presence. その今心理学ではその特別な言葉っていうのがあって、absence and presence。Absent presence. 本当ね、実在してない実在、ちょっと待って、存在してない存在。そこに体はそこにあるんだけれども、心はそこにないという状態ですね。We're with each other, but we're not. だからお互いにここにはいるんだけれども、We're physically there. その体はね、ここに一緒にいるんだけれども、お互いにその意識がお互いに向いてないどっかに意識が飛んでるということです。Or, of course, parents are often like that with their children. もちろんその子供は、parents are not like that. They're often like that. 子供は親というのは子供に対して、そういうふうな状況がよくありますけれども。But if the child calls out to the parent, でももし子供がね、その親に親を求めてなんか叫んだとしたら、言ったとしたら、no matter how distracted the parent で is, 親がどんなにその心そこにない状態であったとしても、catches attention. その親の注意を引きますよね。And so all of these inhabitants, they're praying to the Lord very personally from their perspective. これらのそのさまざまな惑星の住民たちは自分の心の中からその自分の言葉を使って主の注意を引いてるわけですね。So they're just not reciting somebody else's prayer. 誰か他の人の祈りの言葉を言ってるわけではない。And they're especially not just making a prayer unconsciously, not being there. もちろんそれでその無意識にね、その言葉をただただ言ってるわけでもない。All of these prayers are full of their feelings. でこれらの祈りの言葉というのは非常に心がこもったものです。And so in this case, today's prayer is by the Yakshas who live on Yaksha Loka. で今日の祈りの言葉っていうのは役者ロカに住んでいる役者たちの言葉です。And apparently they do some personal service for the Lord. で彼らはその主への個人的な奉仕をしていたように思われます。And they're engaged in carrying. そのカゴをね、運んでたんですね。But when Hiranyakasipu took over the universe, しかし、ヒラニャカシプーが宇宙を支配してしまったために、he forced them to carry him around. でヒラニャカシプーをカゴに入れて運ぶように強いたわけです。So in this prayer today, we can hear the inhabitants of Yakshaloka, they're expressing a real feeling of regret. で今日の説の中で、その役者の住民たちは、その非常に残念だったということをね、表しています。Because they're almost embarrassed. で彼らはちょっともう本当に恥ずかしめを受けた感じだったんですね。Maybe they felt a little pride that they could personally carry the Lord around. で彼らは最初には主をね、自分たちを主を運んでるんだという、そういう少しその自慢げなところがあったんですけれども。Then Hiranyakasipu said he forced them to carry him. Of course they didn't want to, but they were forced. しかし、ヒラニャカシプーは彼らに強制的にね、自分を運べというふうにさせたわけですね。So they're saying here, yeah, we were forced. We're sorry, we were forced. だから主にね、謝ってるわけです。ごめんなさいと。私たちは強制されて、ヒラニャカシプーを運ばなきゃいけなかったんですよ。And then they're also expressing relief.
そしてそこでほっとした気持ちをも表しています。 Now we don't have to follow this demon anymore. この悪魔の言うことに従わなくてもよくなった。 We're forcing us to do what we didn't want to do. 自分がやりたくないことをね、強制されていたんですよ。 And now we can serve the Lord, freely. 今度こそ私たちは自由にあなたに仕えることができます。 And we were mentioning the last time I gave class, Prabhupada was mentioning that this is like the condition now in Kali Yuga, that the sinful leaders are they're forcing people to become materialistic, and they're prohibiting them in some cases, like in China, to worship God. で、この前私がクラスをしたときに、プラバパーダの解説の中で、プラバパーダがおっしゃってたことですけれども、今このカリユガの時代においては、私たちはその自分がやりたくないことを自分のリーダーたちに強いられていると。そして、そればかりではなく、例えば中国のような国では、その神のことを神に使えることすらね、できなくなっている。Of course, devotional service means love for the Lord. で、献身奉仕というのは、その神への愛ということを示しています。And it's from the heart. だから心がこもってなきゃいけない。So love cannot be forced. だから愛というのはね、強制されて出てくるものではありません。We can't. In fact, if we try and force people to love the Lord or become devotees, it's actually offensive. で、実際も人々を強制してね、神を愛して神に仕えなさいと言ったら、それはね、一種の侮辱とも言えるかもしれません。It may be, we may try and force the non-devotees or even our own family members. リボティでない人、あるいは自分の家族とかね、そういう人たちをそういうふうに強いるかもしれない。And so it's actually very destructive. それは非常にね、良くないことですね。破壊的なことです。Of course, we want everyone to love and be devoted to the Lord. もちろん、誰にもね、その主を愛して、その主に仕えてもらいたいと思ってるんですけれども。But Prabhupada taught us, he said that love or devotional service is ISV. で、プラバパートは、その愛、神への愛、あるいは神への奉仕というのは ISV だというふうにおっしゃいました。Individual. 愛っていうのはインディビジュアル、個人的。Like their prayers are very individual. これ、今、このバーガブタムで言われているその祈りの言葉っていう非常にその個人的な言葉ですよね。And they're spontaneous. スパンテニアスというのは自発的な。And voluntary. そしてボランティア。ボランティアっていうのは、まあ、その、いろんなことをなんていうの見ないで。いろんなことを期待しないで。No, it's a conscious choice. それはだから意識して選択するんですね。If I say you have to do this, もし私がね、これをやらなきゃいけませんよと言ったならば、you have to love me. 私のことを愛さなきゃいけない。You have to do this in a particular way. で、これをね、こういう方法で、こういう特定な方法でやってほしい。Then you no longer have a choice. そしたらあなたにはもうそこに選択権というのはないですよね。So then love cannot そしたら arise. 愛が出てこない。Yeah, so love is based on free will. だから愛というのは自由意志から生じるものです。So the difference between the demons and the devotees is that the devotees, out of their free will, they choose to acknowledge the Lord's supremacy. だから悪魔とその献身者の違いというのは、献身者というのは自分が選んでその主に仕えているということなんですね。And the demon doesn't want to admit anyone more powerful than で himself. 悪魔というのは自分よりももっと力ある人っていうのを認めたくない。That's the difference. そこが違いなんですね。 So we also find out in today's prayer, で今日のその祈りの言葉の中にもそれを見ることができま they're す。 acknowledging the supreme position of the Lord. で主のその最高の立場というのをね、認識しているわけです。 He's the Ishvara. イシュワラ。 There's only one イシ Ishvara, ュワラっていうのは一人しかいないですね。 one source, 一つの源しかない。 one independent controller. 独立した、コントローラー、支配者。 So here he's called the Panchavimsa, で、ここで主はパンチャビムサと呼ばれています。 which is called the 25th
principle. パンチョピムサというのは25番目の原則という意味です。So now we're getting into what's called Sankhya philosophy. で、これはサンキャフィロソフィーの一部ですね。Sankhya means to analyze or to count. サンキャというのはその分析するあるいは数えるという意味です。Right? It's the original computer language. それは、コンピューターの言語のオリジナルのものですね。And so in Sankhya philosophy, it analyzes both the spiritual and material enemies. サンキャ哲学では、spiritual material は Energies. 物質的あるいはその精神的なエネルギーを分析するものです。Although all energy is ultimately one. もちろんすべてのエネルギーは最終的には一つのものですけれども、But by Krishna's arrangement, しかしクリシュナのアレンジメントによって、the energies can be manifest in a variety of ways. でね、そのエネルギーというのはそのさまざま多種多様な方面に表されます。And so, if we analyze, Prabhupada mentions it in the purport, if we analyze the material energy and the jiva, we come to 24 elements. で、このプラバパでも解説の中でおっしゃってますけれども、物質的なエネルギー、そして、ジバのエネルギーというものをその細かく分析していったら25になるというふうに言っています。So we have 5 material elements. ここには5つの物質的な要素。Right? That would be earth, water, fire, air, ether. それは、土、水、火、空気、でエーテル、その5つですね。And then we have the 5 sense objects. そして5つの感覚の対象。And then we have the mind, そしてマインド、 intelligence, 知性、 false ego, 偽の自我、 and the soul. そして魂。So this can be added up to 24. それが全部合わせると24ですね。But Krishna, he makes it very simple. しかし、クリシュナは非常にすべてのことを簡単にしてくださいました。Yeah, he divides it up into 8 material elements. で、彼はそのすべてのものを8つの、ね、物質的要素に分けたんですね。And then the spiritual element. そして精神的な要素。Or I guess you could say 9 elements. だから9つということになりますかね。So this is we find in the Bhagavad Gita in chapter 7 verses 4 and 5. それはバガバダギーターの7章の4、5節にあります。Brahmarapana vayu kamano bhareva cha ahamkara iti ame bhimapakritarashtada. Apareyami tastu anyam prakritim vidi me param. Jiva bhutam mahabaho yeyedam dayate jagat. So all of you sitting at home, you can look at your Bhagavad Gita, whether it's English, Hindi, or Japanese, じゃあ or Chinese. お家にいる人はその、バガバダギーターの7章の4、5ですね。Yeah. を見てくださいね。So in verse 4, we have the divisions of the material energy. で、第4節にはその物質的エネルギーのその分野が書かれています。それは Which is earth, 地、 water, 水、 fire, 火、 air, 風、空気、 ether, エーテル、 mind, 心、 intelligence, 知性、 and false ego. 偽のエゴ。 So these are the gross and subtle material energies. で、これらはその目に見えない、あるいは目に見えるそのエネルギーです。And so within this, you'll have the 10 senses. within this でこの8つの中に10の感覚があります。There's the 10 information gathering senses. でそれは、さまざまな情報を得るための10の感覚ですね。Right? So you have eye, 目がある、 ear, 耳、 nose, 鼻、 taste, 舌、 touch. 食感。 So in this way, the soul can perceive the material world. そうやってその魂が物質世界を知覚することができるわけで And す。 then we have the 5 working senses. そして5つのその
役割を持った感覚。Right, so we have the genitals, 性器、 right, and we have the mouth, mouth、 yeah, and the hands. 口、手、 Yeah, I can't remember. stomach、 Stomach, yeah. 胃、 No, it's not No? the stomach. スト yeah. マックじゃないです。Anyway, so we have the senses, working senses, and we have the senses of perception. そうやって知覚のための感覚、そしてその役割を持つ働くための感覚。 So those are all a combination of the 8 material で、 elements, これらはすべてその8つの物質的エネルギーのコンビネーションなんですね。 which is subtle and gross. で、それは目に見えないものでも、目に見えないものと見えるものとがあります。 And then in verse 5, we have the spiritual element. そして、第5節には精神的な要素が書かれています。 Aparayami tastuanyam prakritim vidimeparam jiva bhuktam mahabahoya idam dayatejika. Krishna says that besides these material elements, we have a superior element. で、この物質的エネルギーの他にその高位エネルギーというのがある。Which is the jiva. それはジバである。 So he is conscious, ジバというのは意識を持っている。 and the material elements are not conscious. で、物質的な要素というのは意識はありません。 And in this way, the jiva is controlling and entangled in the material で、そのよう elements. にしてジバはその物質的な要素をコントロールしてその中にとらわれていってしまいます。 So in today's verse, で、今日の説の中では the inhabitants are praying to Lord Nrsingadev as the 25th element. で、そこ役者ロカの住民たちは、主を25番目の原則として、原則として、 That's the 25th Yeah. element. Yeah. 原則として祈りを捧げています。 So he's beyond the material and the spiritual. というのは、その主というのは物質的な要素、そして精神的な要素のさらにその上を行く人だということなんです Because ね。 he's the source and controller of both. というのは、その2つの源であり、そしてその2つをコントロールする人だからです。 So he's the only independent element. 彼こそがその独立したたった一つの独立した要素と言えます。 And so when one recognizes this, でそのことが分かる人は、 when one can recognize and admit the superior position of the Lord, でそのことがちゃんと認識できて、その主の素晴らしさというのがちゃんとその認識できる人というのは、 this is the foundation. This recognition is the foundation of devotion and surrender. それこそがその敬愛の、そして身を委ねるということのその基本となることなんですね。 And Krishna, he says this in chapter 10 of Bhagavad Gita. で、クリシュナはこのことをバガバードギータの10章の中で言っています。 Oh, I've gone too long. We find this in chapter 10. 10章に書いてあります。Yeah, chapter 10, verses 7 and 8. 7、8章です。7、8節ですね。10章の7節、8 Can 節。 you read it in English and then Madhuna can read it in Japanese? 7 and 8. Loud voice. One who factually convinced of this opulence and mystic power of mind engages in unalloyed devotional service. Of this there is no doubt. 第7節、私のこの芳醇なる質と神秘の力を正しく知る者は、不動の献身奉仕を行う。このことに何の疑いもない。I am the source of all spiritual and material worlds. Everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. 第8節、私は精神界、物質界すべての根源。私から万有万物は発現する。このことを正しく知る賢者は全身全霊で私を崇拝し、献身奉仕をする。So a yogi really is a spiritual scientist. だからヨギっていうのは本当はその精神的な科学者とも言うべき人なんですね。 And when we engage in the process of yoga, でヨガのその過程を行うと、 which at the time of Krishna, the word yoga meant
introspection. そのクリシュナの時代にはヨガという言葉はその内観するということだったんですけれども、Then one can observe scientifically for oneself. でそうすることによって自分自身を科学的に観察することができる。The gross and subtle material elements, でその粗野な部分と、それから希薄な部分の自分というものを見ることができる。and then oneself is the 24th element. そしてで自分自身はその24のその要素でこう成り立っているということがわかる。And then the recognition that my existence is not independent. そして自分がそういうふうに存在しているということは、その独立して存在しているわけではないということがわかります。That I'm dependent. 私は依存して存在しているんだ。And out of that recognition arises devotion でそれがわかると、そこから初めてその敬愛の気持ちが生まれてくるわけで to す the ね。source of life. でそれはその自分の命というものに対する命の源に対するものです。Yeah, to that one independent source. そのたった一つのその独立した源です。And so the Akshas, they're expressing their spontaneous devotion to the Lord out of this recognition. 役者というのはそういうその献身の自然と生まれた献身の心を持ってその感謝の気持ちを主に祈りの言葉として捧げているわけです。So all of this information we find in the Vedas, it's the scientific information to convince us of the presence of God. でそのベーダの中に見ることができるこの科学的なインフォメーションというのは神がいるということを確かに証明しています。And I recently read one conversation where Prabhupada was asking the devotees, why have I written all of these books? で私は最近読んだことですけれども、プラバパートがディボーティーたちになんで私がこんなにたくさん本を書いたのかという質問をしました。And one devotee said, to let us know what Krishna's instructions are. で、一人のディボーティーが、それはクリシュナの教えているものがどういうものかを私たちに知らしめるためではないんですかと。Prabhupada said, no. で、プラバパート、いや、そうじゃないんだ。He said, the reason I've written all of these books is simply to convince you to chant Hare Krishna. で、私がこんなにたくさん本を書いたのはね、あなた方にハレクリシュナを唱えるということをね、ちゃんと説得させるためにこんなにたくさん本を書いたんだ。Because this is the purpose or the reason for all this information. でそれこそがこのすべてのこういうインフォメーションのその理由だからなんだ。So that we can recognize for ourselves that I exist only because God exists. で、それは私たちが存在できるのは神がいるから自分が存在しているんだということを認めるために、それが分かるようにやってるんだ。Then out of gratitude, I can chant His name. そしてそれを感謝するために、その感謝の心から神の名前を唱える。And if that's not there, でそういうことがなけれ then ば we、haven't understood. 理解がちゃんとされてないということですね。And we can't really force anyone to do that, でそのことは誰にもそれを知ることはできない。 even our children 子供にさえも。 or other people. もちろん他の人にもそうです。 All that we can do is give them the opportunity. だから私たちができるのはそういう人たちにそういう機会を与えるということなんですね。 But if we try and force that でももしそういう人たちを強制すれば、 or expect that, あるいは期待すれば、 even force each other, あるいはお互いに強制すれば、 then we actually interrupt the process of love. でその愛の過程というのをね、邪魔してしまうことになる。 So it's offensive. それは非常にオフェンス、侮辱的なことですよね。 And therefore, Krishna says, you can give this knowledge, but only to those who are devoted. だから、そのクリシュナはこの知識を与えることはできるけれども、その知識を欲しがっている、to the devotee に、Yeah. にこの知識をあげなさい。 You can only, those who are austere, those who are not envious. で、そのちゃんと苦行をして、そして他の人を妬まない人、そういう人たちにこの知識を分け与えてあげなさい。So even amongst each other, we have to be encouraging, but not expecting or forcing. だからその私たちもその人間というかディボティ同士の間でもね、いろんなことを強制したり、あるいは期待したりしてはいけない。 Especially with our children. 特に子供に対してはそうです Be ね。 real careful.
注意しなきゃいけません。 Okay, I've gone on long. I've only left 5 minutes for comments and すいま reflections. せん。あと、感想、コメントに5分しかありませんけど、ありましたらどうぞ。Any specific reason Yaksha is comparing Supreme Lord with the senses like with these elements? Could everyone hear Jai Shri? No. She's saying, is there any specific reason that the Yakshas were comparing the Lord to the 25th element? で、ここでその役者は、主を25番目の原則というふうに言ってますけれども、特にそれに対する理由っていうのはあるんですか？ Thank you for that question. It was actually something I wanted to talk about, but ran out of time. 私はそのことにその話をするつもりで言ったんですけれども、ちょっと時間がなくてしませんでした。質問ありがとう。Because it was in reference to the fact that Hiranyakasipu was dead. でそれはそのヒラニャカシプーンが死んでしまったというその事実に関したことなんですね。And of course, when the body dies, もちろん肉体がなくなれば死ねば、the subtle body and the gross body are just combinations of the 8 material elements. でその目に見えない体、見える体というのは、この8つの物質的な要素の結合したものです。And they, all those elements separate and go back into their natural だ state. からその8つの要素というのは、すべてこうバラバラになって、その自然な状態に戻ってくるんですね。Right? The earth, if you analyze the body, で体を分析してみると、 it's 70% water. 75% 以上は水です。And the earth element actually is very much less. だからその土の要素というのは非常に少ないんですね。Yeah. So when the body disintegrates either by fire or by the natural decay, 体がその火やあるいはその腐敗のその過程によってだんだんこう崩れていくというかなくなっていくときには、the earth or the carbon goes back to the earth. でその土というものはその土に戻りますよね。 It's carbon. カーボンってのは Carbon, yeah. Water goes back to the で water. 水は水になっていく。 Fire goes back to the fire. で火は火になっていく。 Air goes back to the earth. でearth I mean, the air goes back to the air. で空気は空気に戻っていく。 And the space is back to the space. でエーテル空間っていうのはまた空間に戻っていく。 Thing is actually, even though we have this material form, でも私たちはこの物質的な姿というのを持ってるんだけれども、 the earth is always part of the earth. でその土というのはもうすでにその体があったとしても、もうすでにその土の要素というのはここなんていうの、地球の土と同じものですよ The ね。 water is part of the 水 water. もそうです。 So is the air. で空気もそうです。 So is the fire. 火もそうです。 So is the space. スペースも空間もそうです。 Even the mind. でマインドもそうなんですね It's。totally impersonal. でそういうものは全て非人格的なものなんですね。 Even the intelligence. で知性さえもそうです。 Even the false ego. 偽の自我もそうです。 All our false egos are the same. It's the same program. で私たちのその偽の自我っていうのは同じプログラムなんですね。 And even the consciousness. 意識さえもそうです。 Everything is one and different. すべても同じであり、また違うものなんで It's す、ね。 only separate in our mind. でそれは私たちのマインドの中で分離されてるだけなんですね。So the yogi, before he dies, だからヨギっていうのはその死ぬ前に he's already separated もう himself 彼は自分をそういうものから分離することができるんです。 in realization. そしてそれはその悟りという中で離れることができるんですね。And he's also aware of the 25th element, the controller, the そ source. してヨギというのはその25番目の原則、25番目の要素というもの、それをすでに認識している人です。 And so the Yakshas, they were bringing out this point because Hiranyakasipu's body is now totally gone, disintegrated, gone back to the elements, so they feel relief. 役者たちがそういうふうに言ったのは、そのヒラニャカシプーの肉体そのものはその8つのその要素としてそういうところに戻っていったと、自然に戻っていったと。
でしかし、それを超えたところにいる人というの、それが25番目の要素であるということを特にここで強調しているわけですね。He's not coming back. 彼はもうヒラニカシプはそこで全て終わったと、なくなったと、もう二度と戻ってくることはない。そしてみんな安心しているわけです。So when we burn the body, this just speeds up the process of the elements joining each other. で、その肉体、体を焼却するときには、そのプロセスがより早く行われるんですね。And so we have the verse in Ishopanishads in 17. イシュパニシャドの17節にもそのことが書かれています。The personified Vedas are saying, or the devotee in the verse is saying, let this body be finished. で、ベーダーの権限がそこで言ってるんですね。この肉体はもうすべて早く終わらせようと。Let it be burnt. で、もう火に燃やしましょう。Let all the elements go back to where そ they してすべ came ての from. 要素がもともとあったところに戻っていくように。Please remember all I did for you, Lord. Don't forget me. でも私がやったことをね、忘れないでください。我が主よと。So the devotee and the yogi, they're actually always in this state of consciousness that they're ready. They're eternal servants of the Lord, and they're ready to leave their body at any moment. ディボーティーとかヨギっていうのは、すでに自分はその主の永遠なる召使いであるから、いつでも自分の肉体を捨てられるという状態にある人たちなん And です、ね。they trust the Lord to protect them. そして主が自分をいつも守ってくれるというふうに信じています。And they trust that whatever is by the will of the Lord. It's good. そして何が起こってもね、それは主のご意志によって起こっているものだから全てがいいことなんだというふうに思っています。Because nothing can be without the will of the と Lord. いうのは、主の意志がなければ何も起こるはずがないからですね。So the devotee is never resisting the Lord. The devotee is always accepting the Lord. Therefore, the devotee is happy. ディボーティーっていうのは決して主をその批判じゃないな。主に反発することはない。そして、いつもその主の意志と一緒に生きていくから、ディボーティーはハッピーなんですね。Our suffering comes when we resist what で、 is. 私たちの苦しみっていうのは、主に反発したとき、主の意志に反発したときに起こるわけです。A state of dislike. あるいは嫌だなっていう気持ち。So then we don't feel good. そうすると、いい気分じゃないですよね。Okay. Thanks. Like Prahlad Maharaj, Hiranyakashipu is also harassing the Prahlad Maharaj, but he's still continuing his bhakti, Vishmarana. But the yakshas, all these demigods, they are become servant of Hiranyakashipu. Like they in fear carrying the palaprim of Hiranyakashipu. So the reason is the surrenderness. What's the reason? I don't quite catch your question. Like yakshas and all these demigods, they become servant of Hiranyakashipu and they are following his order. Like Prahlad Maharaj, he never followed his order. He did bhakti. So what's the reason? Well, Prahlad, he did. He was an obedient son. He went to school. He listened to his teachers. But he never gave up being a devotee. Didn't you explain it before? You said all the inhabitants of these different lokas are still under the modes of material nature, even though they're in higher planetary system. But the Prahlad Maharaj wasn't. Well, Explain somewhere, it like that. somewhere, like Indra, right? Lord Brahma and Lord Shiva aren't like that. So case by case. So some are materialistic, there's different levels of devotees. Some are more surrendered than others. Of course, now we're not translating this into Japanese. So Prahlad Maharaj was also following his order, just like Yaksha was following the orders of Hiranyakashipu. Yeah. Of course, when the teachers went on break, then he took the opportunity to preach. Mm-hmm. So he was going against his father. Anyway, I'm not quite sure. I still don't really actually understand the question or the point you're trying to make.
Okay, so we'll finish now. Thank you very much for this Sangha. I'm so happy to be back here in Japan. 今日またこのサンガどうもありがとうございます。そしてまたこうやって日本に帰ってこられてとても嬉しく思ってます。All glories to Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. ありがとうございます。じゃあ、 Hare Krishna. ハレクリシュナ。 Yes. Hare Krishna, thank you very much, Satyadev Prabhu. Oh, Welcome. Haribo Madhu. Welcome back to Japan. 皆さんもお帰りなさい。ただいま。今日の夕方もクラスやりますね。 OK。はい。はい。